Пу наада 13 сентябрьде Хакас Республиканың аймахтарында паза Хара Тас городта орындағы ӱлгее табығлар иртті. Ӱн пирері 126 табығ участогында парған. Пу оңдайнаң 42 аал-посёлок чӧбінің пазы адал парды. 800 азыра депутат табылды. Пӱӱлгі табығ кампаниязы пандемия тузына киліс парды. Чуғынҷах ағырығ тарапчатханы хоостыра, ӱн пирері 4 кӱн азынада пасталған. 9 паза 10 сентябрьде табығ участоктары 4 частаң 8 час иирге читіре тоғынғаннар. Халған ікі кӱнде тізең 8 час иртеннең 8 час иирге читіре азых полғаннар. 4 кӱн аразында, ниме, 106 кізі азындыра голосовать пол салғаннар уже. Аннаңар ам пу пӱӱнгі кӱнде уже 2 часха піс тиксері ниме пирібіскебіс. Цифра, 376 кізі досрочно тыңнады. Ну, ол 25 процент примерно. Аалдағы чонға маң чох таа полза, Асхыс аймаандағы чон ирткен табығларда ӧткін араласты. Хайди зе, аймахтағы 14 муниципалитеттің чарымында аал-посёлок чӧптерінің пастары табылған. Чонның таңдағызы табығҷыларның холында. Хоть и тоғынчам Абаканда, прописка минің Асхыс районнаң, то есть, ну, конкретно Асхыстаң. И пу табығлар, которые пӱӱнгі кӱнде иртче, ол олаңай табығлар нимес. Минің мында Асхыс районында чуртапчалар, іҷе-пабам чуртапча, паза пасха родственниктер чуртапчалар. И чтоб районның в стороне не быть, вот ол мин килгем, чтоб мында прай табығлар сын ирт парғаннар. Ну и прописка оңдайнаң мин позымның ӧӧнін, то есть хайа кандидатха сағынчам, ол ӧӧнін пирібіскем. Ағаа хоза аал-посёлок чӧптерінің паза аймах чӧбінің депутаттары табылған. Пу тусха читіре Асхыс аймааның чӧбінде 35 депутат полған. Оларның чарымын партиялар адаан, пасхалары пір мандаттығ округтардаң табылғаннар. Амды кирек алыс парыбысты. Пістің депутаттар наа законопроект сығарыбысханнар. И ам вот пӱӱн табарға парча, я, пістің 17 ле депутат полар. Прайзы одномандатниктер. Вот аның ӱчӱн мин сағынчам, качество, хайди, ниме, депутаттарның пу чахсы полар. Мында прайзы кандидаттарды пілчелер, сизінчелер, кем хайди сағынча, вот, хайдағ аның пар опыт, иди чоохтирға кирек, я, и ол кізіні олар сығарарлар. Орындағы ӱлгее табығлар оой ла нимес оңдайларда иртті. Андағ даа полза, чон ӱн пирер киректең тастыхти тур халбады. Наа табылғаннарның тоғыс салтарын тус кӧзідер. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.